Prikol. Adashma. Yoq. Yoq. Búgin mınaw qanday kireyik? Bolsa, bolasań da strimde. Xalıq kórip atırsań. 17 подписчик. I'm always by your side. O. Normal boldı ma? Izzat, set kiydiń ba? Yoq, qayaqtan aldıń ananı? Ayaǵı da alıp qoyıń. Kiyseń boladı. Chotko kiyim bar eken ǵoy. I got a plan. Tak. Mikrofon qaysı edi mende? Nastroykam ózgerip ketken ba dedim men. Tak, walk, hold dedi. To look, hold, press, hold, aim. Nastroyka ózgerip ketken ba sizlerdiń? Interact F, throw Z. Crouch, left alt, swim up. Combat. Ya, yaq, ózgermegen eken, meniki turıptı. Nege ózgermegen? Turǵan eken. O, ne, 720. Mikrofon. Hello, hello, hello dep. Mikrofon qayaqta edi? Biziń dawıs shıǵıp tur ma? Ya, shıqpay turıptı. Qayerge túsejaqpız? Batareya. Graveyardqa túseyik pa? Oh. Ashla bar maǵan. Sekiriń al. Poxuy maǵan. Graveyardqa. Umıtıp qalmadıńız ba oynap? Men umıtpadım. Ázelden oynap bilmeymen ǵoy men. APC uslap bilseń boldı, glavnıy. Hámme zat bileseń. Basqa hámme zat bileseń, reakciya. Yo-moyo. Oqay. Men metik bermedim. I'm always by your side. Mishkiń ortası shıǵar. Drobash. Oy, bul nede tochkadan kózbe joq. I'm always by your side. Oy, atım bar eken. Yo-moyo, mına Silver degen jilli bolıp turadı eken ǵoy, ya? Первый лицо emes pa, третий ma? Первый. Лицо qaytıp qoyatın edi. Va, va. Edi. Beter edi ǵoy. Basqa va ma? Umpi. Ye. Mortar, mortar bar eken, mortar. Qanday edi animaciya? J. Sen hám gúmis túsirip aldıń ba? Gúmis pa? Silver degen UMP? Awa. Aq UMP? Yaq. Sarı biz altın, gold. Aq emes. Gold pa? Meniki gúmis qız. Atabekte chotkiy set bar eken ǵoy, ya? Kiymey júrgen. 24 me, Atabek? Kórdiń ba? Kór, ana kiyip júrgen setine qara sen. Qashshannan bar deydi, biraq kiymey júredi al. Qızlar kiymey aq qoyman ba? Ana basta beretin kiyimdi kiyip. Erte jasap. Ema. Qızlar. Mende so set turıp edi, mende so set. Ne júrim? Joq qıl. Kórimlik bermeysiz be? Pyatyorka oqtan berdim. Kórimlik berdim, kórimlik, pyatyorka oqtan berdim deymen. Pyatyorka ar jaqta bar edi, cherkevdiń ishinde. Tamam. MK kerek boldı ǵoy bir. Negizi qozǵalıw kerek edi. Men aldım. Bıljıyıq deyjám. Bul jerde qalıp qoydıq ǵoy bizler. Mına ústimizde adamlar bar edi. Snayper kimde bar? Mende 6x bar ǵoy. Mende kárek bar ǵoy. Qáne? 6x bereyin, biraq лишний emes te, sol ǵoy, MK saqlap qoyayın, má. Má, 4x. Если чё. PUBG Steam. Oynap júrgen ǵoy PUBG ma ǵoy, telefon berdi. Jazıp pa? Original bar, original bar, tabii. Original PUBG. Dediń, otası. Shań kiyatır jege. Ne zat? O, shań kiyatır eken. Shań. Al, al. Nice. Jilli boldı. Teammate bolıwı múmkin. Abaylaymız, bachalar. Shań keldi. Ayttım ǵoy, teammate bolıwı múmkin dep. 6x bar eken, Atabek. Smoke. Al, al. 6x. MK kerek boldı ǵo. Xosh pa? Nege áne etip belgilep qoysa, sarı ma, Aynazar? Men ǵoy jaǵday. Basıp aldıń ba, adam kórdiń be? 3x bar eken, если чё, granat laqtırdı da jańa sol. Ne da, 3x bar, alaman. Granat laqtırdı sol. Aha. Vertikalka bar eken. Adamlar abaylań. Yaqshı. Kórdim. Ho! Ket, ket, ket. Хаешка bolsa tıǵıp jiberińizshi qapısına. Molik pa? Onda M24 pa, bir deńesi bar bunıń. Oybey! Tómenge túsip ketti. Wa. Atabek! Yo. Óltiriń Atabekti. Ekewi birew, bilmeymen. Birew motik penen keldi. Mashina keldi ǵoy. Motik penen keldi. Toqtadı. Okey. Kárek bar eken, alaman deseńiz, eger. Joqarıda. Mashina toqtadı. Aha. Aynazar, ótip bara bermese, yow. Bizler saǵan alıspız. Xabarıń bolsa. La, ketti anaw. Qayerde? Mına mashina men metkim. Atek, atpaysań ba? Boldı, qoyıp jiberdim. Endi tire, mal. Atek, точно metkilep qoyıpsań ǵoy. Joqta ǵoy endi. Joqta ǵoy endi. Точно metkilep qoysań da, adam turǵan jerin ǵoy. Kaska kerek boldı ǵoy, kaska. 6x tústi al. Kerek bolsa aldım. Ya, maǵan kerek emes. Ózimde bar. Qozǵalayıq, Atabek, qozǵalayıq. Ne tek duo bolıp júrip pe adamlar, ya, kóbisi? Ya, jańaǵılardıń skvadı ma eken, ey? Jawıp tasladıq ǵo. I'm always by your side. 6x bar eken, 6x pa, neshe? Ele loot etip otır ǵoy mınaw. O, almastı. Ey, bashik bas bir. Oq kerek, 37 oq bar. Óyle, beslik pa? Má, Atabek. Haydi. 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 Tek oq kerek pa? Sóylese, Atabek. Oq kerek pa? Awa, sóylep atırman ǵoy, esitilmey atır ma, ne? Yaq, yaq, yaq. Yaq, yaq, esitilip atqan joq. O qalay? Mashina tabayıq, mashina, mashina. Jańa mashina bar edi, artıq. Ne, ne? O, eki adam. Oybay, atılıp ketti. Ya, kellańa. Kárek penen qarap turıp atıp jibereyin be? Ne? Qalay atılıp ketti? Atatındı basqan keyin atılıp ketedi da, aytadı. Solam sorawma endi. Yaqına. Qalay atılıp ketedi eken? Ortadan bassań atılıp ketedi. Al, abaylań al, bir-birińizdi atıp alıp, kaskańızdı alıp ta jatpasın. Atabek, poziciya ózgert, Atabek. Men jaqta otırǵanım joq, Aynazar otırdı. Meniń artımda otır, Atabek, sen. Aynazar shıqsa, Aynazardı óltireseń de sen. Kórsetine ma yaqqa? Kontroldı basıp, orındı basıp ózgerteseń ǵoy. Kontrol 3 yamasa 4. O, drop. Alıń al. O, mına mashina ketip baratır. Toqtamay alma. Graz alayshı, graz alayshı. Mına vertikal kerek pa? O, qay eshkini laqtırıp júrippen ǵoy men, ё-моё. Ola, Aynazar, ne ala bereseń? Sizlerden alǵan musor. Qayaqqa baramız? Metkileń kartadan. Buǵan kerek endi. Ha, biyikke mineyikshi, sol biyikke. Qaysı biyikke? Mına sizler Atabek penen kete beriń onda. Men oq alıp keteyinshi. Oq alıp alayınshı. Júre bereyik onda. Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Alo. Biyikke miniw kerek. Házir mine, oq alıp alayıq. Qoyshı. Orta, ortanı bas, mishtiń ortasın. Ya, mirde ne qıl? F3-ti bas. Ernaz qoya qoymay ma eken? Sol. Durısına oynatsa, Ernaz, túsinetin tilde. Durısına oynatsa deydi. Men aytatuǵın joq ǵoy, Asqar. Tek durıslap oynat dedi, men qoya qoymay ma eken dedim. Pocket plants. Correct. Úshinshi uroveń bronya bar, alaman deseń se. Skar bar ma? Skar bar ma? Mende groza bar. Rama ake dey ma? Ne deydi? Rama ake. Júriń, ya, kettik pa? Mende oq boldı, 247 oq bar. Awa, boldı. Qayaqqa baramız? Chao, chao, chao dep. Bir drop túspey me eken? Qáne, mashindı ózim ádeyin men. Baratır. Mına jaqta. Aldımız. Qáne? Óttiń ǵoy, Asqar. Mine. Kórdim. Bildim. Artqa ketip baratqanda óziń durıslap ne qılmay aldıń? Men qatqa ketip baratırman. Ha, ketip baratır. Kórdim, kórdim. Atabek aǵa, bılay. Qayalarıń al. Qay eshki laqtıraman dep ólip ketpeyik ózlerimiz. Yo. Qızız. Óldirdi ǵoy. Titanik bolıp ketti. Atabek, bu jaqta, shep jaqta. Áne, aldım usta. Kórdińiz ǵo. Bári. Abaylaymız, jigitler. Abaylaymız, jigitler. Oń jaǵıńızǵa qarań. Alımız toqtadı. Toqtamadı, júripti ele. Áne, júripti. Nerde? Kirip ketti. Mashina júr ǵo. Atek, abaylashı. Nice, Atabek. Ne? Atek, qarap tur, biz Aynza menen kire alamız ba? Kettim aqırı. Birew attı ma, ya? Awa, diywaldıń artı. Taǵı basqa birew bar emes pa? E, turıptı ǵo anaw, ele, sol eken ǵo ele. Nice, Aynzar. Ha, bochkanıń artındaǵı? Bochkanıń artındaǵı óldi. Ekewin qoydım, ekewin qoyıp tasladım. Granat laqtırıń, granat. Ishke kirip ketti me? Mine, nokta. A, artta eken ǵo. Nice, Aynzar. Umıtpappan oynawdı. Men kóterip júrmen. Men kóterip júrmen. Oynawdı umıtpappan. Jilli qoydım ekewine. Mına artın mına jaqta otırǵan eken mal. Bir adam óltire me, haqıyqat sonda. Bar shıǵar, jatqan shıǵar sol jerde. Bir minut kelip atır. M74 eken. Kill qayaqqa jazıladı, kórinbeydi ǵoy. Ana, neni ash, tab bas. Óldi, óldi. Qalay bir nok berdim. Jańa kóterip alsam. Kóterip deymen, ya. C4, C4. Kóterip alǵan shıǵar onda. Nima C4? Mashin keldi me, ya? Yaq, mashin emes eken. Tak, C4. Yaq, kerek emes. Atek, M24 bar eken, al alsın. Alayınshı sonı. Deydi, taslap qoyıp pa? 8x bar eken. Tamam. Qanday kúshli patron joq pa? Qáne? Barayıq pa mashin menen? M24 alıp qoydım ba уже? Ya, yaq, men basqa bir túrin aldım ǵoy. C4 ne alınbay atır? M24 joq ǵoy mende. Lutta. Joq ǵoy. Al. Zonanıń artında alıp qoydıq, nege? O, mashinam joq pa? Ózimizdiń mashina. Otırıń, otırıń. O, ballon jarıq ǵo. Aw, jebiligi boladı. Davay, davay. Ana, biziń metkada adamlar, если чё. Ey, allo. Oh, oń jaqta da adam bar eken. Men betke tartıla alasız ba sizler? Úyge toqtasın. Toqta, zona yapqan eken, aytpaqshı. Yoq, men bir eki. Asa bizge járdem kerek al. Bak, qızız, qap qoydıńız ba? Shıǵıp atır da. Toqta, nerge? Ya, qoy tur, Atek. Shıqpay, shıqpay tur, Atek. Basın shana. O, Asqar, bizde aldıǵa ketip baratır ǵoy. Bereyik pe? Ózińiz biliń. Men sizler jańa járdem kerek degenizge men qaldım ǵoy men. Zonaǵa kirip atırsa bizler. Tak, adam, adam, adam. Ólip qalmańshı, ólip qalmańshı. Úyge kir, Atek. Úyge kir, úyge. Tamam. Adam bar ma ne? Atabek, úyge kir, Atabek. Aptechka al, bro. Kelmeyseń? Sonı da alıp. O, men óleyin dep atırman, astımda adam bar. Bilemen. Jańa ana jerde adam bar, abaylasın, ya. Kim? Atı kim edi? Sertbay. Ay, artında adam bar, abayla, eki adam bar. E, sonday ma? O shıǵa bermese anası. Sabanda, sabanda ana. Kórinbey qaldı, mına qashıp tústi, snayper. Shıǵıp ketti. O, atek zona ketip atır. Bir atek zona. Ústimizde bar. Ústimizde bar. Zonaǵa emes, basqa jaqqa juwırıp baratırman. Wa, pricelımnan shıǵıp ketti ǵo. Priceldan shıǵıp ketti emes. No, no, no. Tiygizbe, tiygizbe. Oq, sizler tamam otqan ekensiz ba? Boldı ma? Kelispey jerde qalıp qoydıq ǵo zonada. Sım joq. Deseńiz boladı. Eki adam bar edi, birewin óltirip em, birewin óltire almay qaldım. Qay jerdegi úyge ketip qaldıńız sizler? Aldımızda úy joq edi. Aldımızda domik deydi. Bólek ne? Oy, груд. Sizler járdem kerek degenge túsip qarap edim ǵoy, neden. I'm only poker face. Rada Festival. Ne qılday mınaw, ne shıqpay ele. By your side. Atabek eki assist attı ǵoy. Yoq, bermey, yutip ketti. Ólip kettik, ólip. Oh my God. Yutip ketti bul ómir deymen. Basıń, basıń. Jetim aǵa, úshlik kásip berip turayın. Bilmeymen, bratchik, bilmeymen, bilmeymen. Tawlardı kómip qoyayıq. Ne zatın deydi? Tawların kómip qoyıptı deymen, tawların. Tawım bar. O, Taygo. Taygo da K2 qıymet ta. Meni joqarıǵa. I'm always by your side, poker plans. Usı set mende de shıǵıp tur edi. Satıp jibergenseń ǵoy, almay. Satıp qarasa. I'm always by your side. I got a plan. Pásten kelme, óyt, pásten kelme. Mına, mına glazok qanday da? Glazok? Alt. Alt, alt, alt. Ashki tawıp alǵan ba adam? Tómenge qarap, qarap, tek qarap al. Kórmeydi. Mashina otqanda kóredi. Sen qara eken. Ur, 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 daldan jar. Jigitler, bir awıldıń balalarımız ǵoy. Ayna zardı qıstaǵan soń. Qayerge túsemiz? Qaytıp sóyleytin edi, mikrofon qosıp tura beremiz. Bilmedim, qaytıp sóyleytin, men hám túsinbeppen. Umıtıp qaldıq ǵoy. Tanalas sóyleytin ǵoy, tanalas. Ha? Men de mikrofon qoyǵan edim da sol. Same, same. Alo, alo. Ánde shıqpay qaldı. Qayerge túsemiz? Qanday? Palas pa? Palas. Palasqa túsemiz da. Sekire ánde palasqa. Palas. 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 Ortada saray bar uqsaydı ǵoy. Chinese. Artta tak bir squad, artta bir squad. Úshew. Общий segiz adam bar. Qanshalar? Shep jaqqa qaray. Awa, baratman, baratman. Baratır jaqqa. I'm always by your side. Minik! Oqla tez-tez. Opet qaptalda adam bar. Nerede adam bar? Mına tórt ne, yoq? Ne jep júr? Aldımızda adam bar. Nerede adam bar? Bolsan. Ay, qadalıp qalmadıq pa bir jerge, yoq? Atek, ánzaǵa tartıl. E, bir jerde turma. Boldı, boldı. Killshot bar ǵoy. Mende de bar. Mende killshot joq. Satıp alıw kerek. Валяем, jigitler, валяем. Nice. Basıma kelip attı ǵoy, ё-моё. Óldire almay aldı sonı. Aysa sırtqa shıǵıp ketkensiz. Oy, ne alayın? Atıp atır edim. Al, mına stol bar ǵoy. Tek, mıyaqta. Eski kelip qaldı bizge. Óltirdim. Atek, taǵı birew bar. Taǵı birew bar, sırtqa shıqpa. Keldi. Keldi. Mıltıq penen shıǵadı. What the fuck, tórt. Ne istep atır mına tórt? Jan joq ózi. Uf, ólip ketti, jaqsı boldı. Anca tartıl bizge. Bardı. Bir tane. Yoq. Oǵı bar avtomat alayıq, ákesiniń awzı. MK, SMP, AWK bar eken, AWK tı alayınshı. AWK men taslap kettim jańa, oǵı joq bolǵannan keyin. Oǵıń bolsa apar. E, boldı ǵoy onda. Mıyaqta adam bar al. Yaqshı, Anza bizlerdiń qasımızdan ketpey júr. Ketpe, ketpe. Sen alıslarǵa ketpe, ketpe. Jańa jerde óletin jaman dedim, mıltıqqa ólmey aldım. Atek, alıp júr zatlar. Smok alıp júr, smok. Adam shaqırǵan jerge qarap. Ay, hesh kim shaqırmaydı ǵoy. Barmayın, joq. Adam, adam. Adam bar, bar, bar. Ele bar. Biziń metkide. Oy, mınaw aydalada júr ǵoy, aynalar. Júrip pa? Sırtta ǵoy onda, ya, seniki, ya? Jatır beri jaq. Lutap atır. Oq, qatırıń sol. Muratqa, korrekt. Qoydım. Nice. Korrekt, Atek, sen ba? Terektiń artı. Tınısh turǵan qanday edi? Kontur. Shift basıp turasań. Bilma. Óldi. Tábire beremiz be? Yaq. Ólip qaldı, birden. Birden ólip qaldı. Ekinshi lutım nerde ǵoy, mine. Endi gózlep atıp júrmen, birew snayper atıp júr ǵoy. Ata ber. Oh. Qashıp shorshıp jiberdińiz de. Oljamdı qorqıtıp jiberdińiz deseń. Olja. Urlap qoyıp. Jatqanda qarasın. Túsip ketti ǵoy bul bala. Zaten skini tur ǵoy mende. Adamlardiki ǵoy. Yosh, nesi bar edi birewdiń? MKsı ma? Sol birew qashıp ketti ma ya ólip qaldı ma ol? Bilmedim. MK aldıńız ba deydi? MK bar ma? Sol killchatı bar, MK edi ǵoy. Nerde MK bar eken, alaman deseń sen. Awa. Kárek bar. Ya, aptechka alıp aldıń ya, ekewimiz. 100. Kim o? Jańa. Energiya eken. Qudayǵa shúkir. Qáne? Eplep alıppız. Eplep qoyıppan. Men alajaqpan ǵoy. Yaqshı ma? Aldım ba? Neshe mınaw хаешка, onsha ma, ákesin mınaw. Alıń ya хаешка. Blue zone. Ala berippen ǵoy, alma shıqqa хаешка. Хаешка ǵoy. M24 bar eken, ey. MK bar, qayttan. Alıń al, talaspay. Mustafa, alıp qoydıń ba? Ya, ne alajaq? Прицел bar ma? Joq, Qudayǵa shúkir. Medkit bar eken. Minigun. 6x bar eken. 7x kerek bolıp tur. Alaman deseńiz. 6x? Awa. Qáne? Medkit bar, bar. Mine, patron, nege asa 25ten ótpey atır jańa? Úlken, úlken magazin bar da. Bilmeymen onda. MK bar eken. Talaspay, talaspay ala ber. Nima yapman? Qaytıp taslaytın edi, alǵan gezde. Kontroldı basıp, shetke aparıp taslaysań. Shetke aparasań da. Patron joq eken ǵoy. Kontrol, kontroldı basasań. Kontroldı basıp turıp shetke aparasań. Shep jaqqa. Nege 25 desem, patron joq edi. Albay. Oqılamaydı dep qoydı eken. Vertikal bar eken. Kabork bar eken. Kabork alıp júriw kerek boladı. Na, na, alıp alıńızshı, na, granatomet, smok atatındı. Kerek boladı. Bassam, ровно turıp atqan joq ǵoy bizge. Ровно turǵanda qanday bolıp turıw kerek, Atabek, saǵan? Pricel alǵanda ma? Kózlep ashıp turaman ǵoy, mısal ushın, birew basın, pricel izlep kitte oynap turadı da, adam demi menen oynaǵanday. Pricel bolıp, shiftti basıp turasań. Keyin jiberip qaladı, biraq keyin dem alıp qaladı qaytadan. 3 sekund pa, sonday azǵantay dawam etedi ózi. Men seni túsindim, boldı. Men túsindim. Molik bar eken ǵoy, ё-моё. Ketemiz be, loot etip júre beremiz ba? Ózi ketetin bar eken. Al. MKdan kóp zat joq ǵoy negizinde. Nege? Ózi ketedi deyjaq. Jibere beremiz. Tek jam, tek oy jam. Ay, Ande yıllar jiberip qoyadı maǵan. Qashan jiberedi? Óziniń qájeti joq, Instagramda jibergen videoların aytpay-aq qoy men. Ket, motik al. Men jibermeymen, jibereyin dep otırıp oylap qalaman, qoy, biraz ishkiler ǵoy. Bitta qoya ber. Keshe qatara-qatara keldi, bizde biz ayraǵan. Oho, oho, oho. Óldim men, Asqar. Ólmeyseń, Atabek, men rulde otırman, ólmeyseń sen. Men shofyorman ǵo. Prava bar. Maǵan oq tiydi. Metka beriń da, ózińiz atsa bermey ne? Bilmeymen al. Aw, jańa kimdi attıń onda sen? Qoydım onı. Men sol metka ushın. Mine. Mıyaqta, biziń metkte. Metka berip oynayıq ta, metka berip. Bizler attı da, birew bar ǵoy, nelerden bar ǵoy, ближнийine. Granatomet bar eken artında. Jigitler, abaylaymız, jigitler. Ólip qalmayıq. Aw! Mına smokqa ótip ketti ǵo. Biyikke kóterilip atır ǵo. Men kórip qoydım ǵo. I'm always by your side. Sarı metke ótip atır pa? Awa, soǵan ótip ketti jańa birew. Mına tastıń artına ketip qaldım. Wow, wow, wow. O, bazooka. Qayerde? Qazaq deydi ǵo. KZ deydi ǵo. Jaqın emes pe? Bular alısta júredi bular. Ayzar aydalada júr ǵoy, ё-моё. Aylanıp barajaq erinbeydi ǵo. Átek, shıqpa, shıqpa. Metka bershi. Birge atar. Metka bershi, qayerde? Sen metka. Nerde ma? Adam ma? E, boldı, boldı, boldı. Házir kórsem boldı ǵoy, jibermeymen ǵo. Berme keltiredi tartılıp. Ha, mına jaqta, shep jaqtan kelip qalmasın, Atabek. Qarayman. Sen metkińde emes ǵoy? Qarap atır ǵoy tórt. Tórt qarap atır pa? Ne boldı? E, mında ǵoy. Kórdim be. A, shısheń tiymey qaldı. A, shısheń tiymey qaldı. A, shısheń tiymey qaldı. Tiydi. Pasta, bachalar. Men poziciya ózgertip atırman. Aldına smok taslap bereyin ba? Joq, mına artta da bar ma? Chert, mınalardıń artında da bar. Sol ǵoy endi, jan-jaǵında bar da bulardıń. Ottan al. Men smok taslap aldım. Mashina keldi. Anza, Anza, kettik, kettik, kettik. Nege qayta otqan joqsız ba? Yaq. Eki adam emes pe ózi? Qoyıp turasız ba? O, mashina keldi bizge. Mashina bar. Qoyıp turasız ba? O, hámme tartılıptı ǵoy. Aylanıp ketip qaldı, Anza. Tam. Qayerde? Aw, kim tasladı, haya? Joq bolıp ketken ǵoy mınalar. Mıyaqta adam bar, короче. Mashina ketip qaldı mınalar. O, boldı, qoya qoyıń. 340 adam bar. Mınada adam bar menińshe. 340 adam bar. O, qoya qoyıń, boldı. 340. Ólip ketermen. 340 adam bar. Yaqshı. Ana sarı meniń metkimdi abaylańshı, sol jerde adam bolıwı múmkin. Ne deseń, jaqın jaqqa qashadı da olar, bar. Aw, kim bar eken? Bizge keldik artınan. Neshew, birew, ekew, bir sklad. Birewin kórdim. Ol, bular hám хаешка laqtırıp atır ǵoy. Ya, mında joq ǵoy. Jańaǵılar ǵoy. Metka bershi. Al, mında. Tastıń artında. Biziń metkidegi. Sen tartılamız. Ólip qalmayıq, ólip qalmayıq. Eki, Atabek, sen Anza betten bar. Men tórt penen mıyaqtan. Ortadan bara qoyayın. O, o. Ha, bizler mıyaqta alamız, Anza, sizler tuwrı bara beriń. Bar ma ózi? Qarap turǵan joq qoy, qarap. Atabek, sen tuwrı júre ber. Kórinbey. Óltirdim men. Atabek, bas, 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 kettik. Bizler sizlerde emespiz, aytıp qoyayın. Kimge barıp atırsızlar? Bizler oń jaq bettegi bólek jawıp atırmız. Nada! Smokta! Birew tústi. Smokta adam bar. Túsip atır ǵoy birew. Artına túsip atır birew. Artına atıp atır bizler. Aynazar. O, Atabek, ne boldı? Asa terektiń artında bar. Adam bar. Nice. Óltirdim, nice. Mıyaqta adam bar. Artta bar. Birew nerde adam bar? Ближний bar. Bar. Bizlerge. Ha, tómende tikeytin jaq bette bar. Nerde ma, birew bar. Tómende tikeytin. Artta bar, короче, bizler kelgen jaqtan. Ayttım ǵoy, áne. Nerde, qarań da, ey. Neshew? Birew. Meni qoyıp taslaw shansı bar. Metka. Bildi qoyǵansıń ǵoy. Metka. Óltirdiń ba? Óltirdim. Qaytına qoyıp jiberdim. Sekirip shıǵıp, qaytına qoyıp jiberdim. Qayttan keledi onda, jańaǵı bizlerge kelgen jaqtan. Strimnen kór. Aytpaǵan ǵoy. Ya, strimdi izlep otıratuǵın waqıt joq ǵoy. Strimnen kór dep atısıp atır. Aytpaǵan ǵoy, hesh sen. Ne? Hop, bir. Smok. Haw, adam bar, tómende. Mına jaqta adam bar. Meniń metkime qarap jibere qoyıńshı, meniń metkime qarap jibere qoyıńshı, dropta adam bar. Aldımızda adam bar, Asqar, mına jerde. Yaqshı. Metkiń qayaqta ózi? Joqarıda meniń. Qaysı seniń metkińde, mánzi, точный? Awa, úydiń ishinde júripti jańa. Kirip ketti. Birew keldi. Mashina keldi. Ne júripti anaw? Ana jerde. BTR. Asqar, úydiń ishinde. Sırtta! Úydiń ishinde. Sırtta! Sırtta! Zabordıń artında! Aynazar! Aldımnan óttiń-aw, keshti. Artımızdan mashina keldi. BTR keldi. Ha, glayder hám keldi al. Atıldı. Aynazar, zabordıń artında adam bar. Úyge, sırtta. Úyge. Qasımızdaǵı adam ne boldı? Qasımızdaǵılar. Zabordıń artında júripti ol sırtta. Úyge kir. Zabor. Abayla, abayla. Sırtta da adam bar, abayla. Tek sırtta zabor ne, qádimgi? Neredegi zabor? Mına zabordıń artında da. Zabor ne jaqta ol? A, kanistrda atshı. Qashıp ketti. Zabordıń sırtına shıq. Mına ushıp kiyatır birew. Ushıp kiyatır joqarıda birew. Nice. Mına jaqta. E, kim o? Pulemyot kimniń qolında? Pulemyot bir zat bar, e? Pulemyot emes, K2 ǵoy meniń qolımdaǵı. Qoyın. Pulemyot ta. Júr, zaborda. Yaq, sırtta adam bar ǵoy sonda. Sırtta dep atırman ǵoy. Mine. Óltirdim zabordıń sırtın. Usı ǵoy jańa. Shıqpań, shıqpań, shıqpań. Mınaw kim ol sırtqa shıǵıp loot etip otırǵan? Men ǵoy. Bolsa, ásten ala ber, ey, Aynur, abayla. Men emes. ATV. Men ǵoy dediń ǵoy. Keyingisinde ATV kelip ketti. Kórdi ǵoy aytıp, короче. Aptechka alayshı. Aptechkasın. Oy, bul bes aptechkası bar eken. Tak, granatomet bar eken, alıp alayshı. Eken ǵoy, pulemyot alıp júrgen. Kim ol? M24 bar eken, alaman deymiz. E, ózinde bar. Alaman, qayaqta, qáne? Sırtta, lootta. 6x de bar, даже. X bar ǵoy. Jańa, BTR ne boldı? Mıyaq taza ma, mıyaq чисто ma, mıyaq? Короче, mıyaqta adam bar edi jańa. Sol jerde dropta adam bar edi, men birewdi qoyıp edim. Joq, qarap, qaptaldan qoyıp jibereyik. Tak, qay eshki alayın da men? Men tórt bizler esitip otqan ma eken, tórt? Tórt esitip otqan joq bizler. Kóbirek boldı. Artta da adam. Artta da bar ma? Tórt arasında. Tórt, слышишь меня, deseyshi. Tórt, слышно меня? Ey, qalay? Mashina kelgen ǵoy. Aqa. O, zona bizge keldi, kayf. Áne, BTR tur. Adam BTR. Ey, ey, BTR ushıptı. Qaqıyt bar, Atabek. Biziń metkide BTR bar. Atabek. He, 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 Atabek, qaytıń berman, ey. Atabek, qayt. Atabek, balam, qayt. Atabek. Sizge adam ketti. Bizge adam keldi me, Aynazar? Atabeklerge me? Bizge mashina ótip baradı, Atabeklerge qaray. Aw, kim o, MG tutqan? Jaqınnan. Tórt pe? Tórt, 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 tórt. O, Atabek óldi. Qaytıń dedim ǵoy. Atabek, qayta, Atabek, qayta qoyshı. Házir bizler poziciyanı berip qoyamız, bar ǵoy, ne? Nerde adam bar? Qayın poziciyanı bereyin dep otır. Sol, otırıń da ustap. Keletin adam keledi ózleri, ákesin ursın. Bля, otır nede? Qaytıń, qaytıń. Ana, BTR partlatıp jiberdi, BTR partlatıp jiberdi. Birew aspanda túsip kiyatır. Kórdińiz ba? Ne bolıp atır mına? BTR di atıp attı, ne qılıp atır? BTR partladı ma eshek? BTR júrip edi jaqta. Keledi, mına jaqtan keledi. Aha. Kórinisti ne bolıp atır? Mashina dos shıǵıp atır usı jaqta. Ya, kórdińiz be, BTR? BTR mına jaqta, Atabek, mına Aynazar meni kúylep qoyǵan jaǵında. Mine, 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 mine. BTR túsip atır. Mashina. Taǵı bir BTR bar ma? Smoke kim tasladı nege? Mınaw nege? Adam keldi ǵoy onda, ya? Óltirdim, óltirdim. Jedel óltirgen ǵoy. Alo. Artımızda, Aynazar. Ha. Ózińe. Mına maǵan qarap turshı, Aynazar. Mına meniń metkime qarap tur sen. Men mına jaqqa qarayman, kókke. Atabektiń metkisine qarayman. Sen basqa jaqta júrmey. Arttan kelip qalmay ma? Ana, Atabektiń metkisi turǵan jerge zat túsip atır. Ay, eshek. Awa. Terek ne artı? Kún aqshılı úyrenip qalǵan ǵoy adam. Ótip ketti, Asqar, ótip baratır, ótip baratır. Qayaqqa? Ótip ketti. BTR kiyatır maǵan. Zonda júrme sal. Taǵı birew bar emes pe? Óltirdim be? BTR keldi. Ne bolıp atır, ne bolıp atır? Adam qayerde? BTR ótip ketti. BTR ótip ketti. Terektiń artın óltirdińiz be? Awa, óltirdim men onı. Ne adam? BTR mına jaqqa ketip qaldı. Qasımızǵa drop tústi ǵoy. Orange metkide me, qaysı metkide? BTR sarıda, sarıda. Usı jaq betke aylanıp ketti da onı. Biraq qayerge toqtaǵanın bilmeymen. Bля, zonanı bizler iyelep turıppız ǵoy. Sol, berip qoymaw kerek ǵoy. Ketti, qáte ólip ketemiz. Aw, joqarıda. Joqarıda. Kórdik. Metkim, meniń metkimde. Tórt, nice. Mini alıw kerek bolıp tur, ey. Ha? Tasta. Нормально jedi. Joq, ayalap. Wa, jetpey qaldı hayam. Shu. Qalay oldı? Aziyada aylan. O, Aynazar! Mine! Kele ǵoy. Nice. Kóter júr, kóter júr, kóter, kóter, kóter. Al, tórt, ay, tórtten kóteriń, e. Tórtti kóter, tórt. Mınaw qayaqqa ónip ketti? Tastıń ústine ónip ketti me? O, aylanıp júripsiz de, ekewimiz eki jaq. Sol, aytıp kórinbey. Sen sonıń arasına qoyıp úlgerdiń be, yoq? O. Aylanıp ketken ǵoy. Bronyası bolsa aytshı, нормально. Bronya alıw kerek edi. Ha, dropqa barıp qaytıw kerek boldı. Wey. Termeshten alar. BTR partlap keteyin dep otırmız ǵoy ózi. Mine, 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 tasta. Tak, bizlerden basqa bes adam bar da, короче. Ana, smoke. Еще bar. Tasta ma? Partladı. Ha, tas, ne edi? Tastıń. Sonıń ishinde júripti. Birew atadı mına jaqta. Atek, abaylań, ashılıp qalmań deymen. Tastıń artında. O. Ótti. Ar jaqqa qaray, aldı qaray ótip ketti. Mına jaqqa ma? O, aldı qaray jıldı ǵoy. Evet. Biyikten keledi onda, ya. E, biyikten júripti qáne. Júripti ǵoy. Biyikten júripti, áne. Tómenge túsejaq. Ha, terekte. Zonaǵa kirejaq bular. Maǵan haya tústi, maǵan haya tústi. Ana, dropta, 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 Aynazar. Dropta. Yaqshı. Neshew, ekew me? Ekew, bizlerden basqa tórt adam qaldı. Aynzar, sen abaylash. Aylanıp atır anaw bizlerde. Basqa tórttiń ústine. Basqa keldi, Aynzar, baǵanaǵı. Yaqshı. Dropta. Nice. Bizde jawıp, qastı Aynzar. Aynzar, abayla. Qash, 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 qash. Molik taslap júrme, ne bolmadı? Короче, úsh adam qaldı. Ey, men patron tawıp qaldım. Metka beriń, metka beriń. Patron tawıp qaldım. Birew qayaqta? Mine, mine. Haq. Aynazardı aylanıp júrgen eken ǵoy. Partlaydı, partlaydı, hámme de partlaydı. Kittesheden, kittesheden. Óltiriń. Kittesheden partlaydı. Boldı, óldi. Nice! Чёткий. Чёткий топ-1 boldı, ё-моё. Bes kill. Biziń patron, biziń patron tawsılıp qaldı da, avtomat. Úshewimiz nok bolıp qaldıq biz. Biziń patron tawsılıp qaldı, sol ǵoy. Ne, taslap jiberemen be? Ózi báribir partlataman ǵoy dep. C4 ma? Partlat. Eme, jilli топ-1 boldı, brat. Jilli oyın boldı. K2 avtomat ADC uslawdı umıtıp qalǵan ǵoy, ё-моё. Ketip qalıp atır ǵoy. Biziki de sál ketip atır, biraq. Biraq, yaq, нормально atıp atır, jan, kerek jerlerde islep atır. Jan jerde óltiretin edim de, biraq. Jan jerde men hám qıynaldım, jańa uzaqtan atıw. Uzaqtan atıw qıyın bolıp atır. Aldıńlar. Jilli топ-1 boldı. Anaw ne, sonda esitpedi ma C4-diń dawısın? Qashıp baratır edi. Otıra ber. Sekirip qashıp baratır edi, ol bilmey qaldı. Otır. Men kórdim, patron taslap qaldı. Ё-моё, atıwǵa kórip turıppan, sóytip basıp jiberdim. Ekinshi neńe atpadıń ba? Snayper ma, ne zat? Snayper edi. Attım, tiymey qaldı aqırında. Scabbard laqtırasań ba? Sol basıma keldi. Qalın ketti. Jilli boldı, biraq partlap óldi. Toǵız kill ma edi, молодец. Biziki bes kill. Birew smok tastap, jańa shaqıratın jerge kiyatqan edi, ana. Artıma qaradım. Smok tastap, сразу artıma qaradım, kiyatqan edi. Qoyıp turdım. Qalay ótip ketken? Ata ekewimiz úsh assistent. Нормально qırdım aw men. Jilli oyın boldı, biraq. Вообще metrge. Aw, etik berdi ǵoy maǵan. Aw, keys berdi ǵoy maǵan. Bir mashinanı shıǵarıp atır ǵoy. Niyaz, úshewińiz shıqsańız. Голосовой esitip kettiń ba? Ранение túrde boladı. Há? Kim o? Birew голосовой esitip pa? O. Ózim bir mashina. O ne zat? PP deydi, Олимпик. C4 aǵamdı ayttı sol jerde. Sol jerde dropta shıqtı ele de. Bolmasa deyseń, qara. Kóbirek uyıqtaw kerek. Bolmasa tórtemiz jawıp kelmeydi. 9 saat, 10 saat uyıqtasa, sonıń ózi jetkilikli bolıp, kúnige energiyası ashılıp, ne bolsa da, отношенияda bolsa da, óziniń jarına bolsa da, nurın tógedi. Atabek. Onı video kórip, Atabek sen be? Tam jegen eken, o. Olar stresske túsip, ózleriniń juptarınıń Onda video kórmey qaldım. Понятное дело, óytkeni qızlarda Marketing. Kisini joq qoyıptı, qalay endi, kisini joq qoyıptı. Marketing, marketing. Marketing, marketing strategiya. Onıń arqasında negizinde tınıshtıq jáne Bilgeni, ol. Omada, Oko. Adamnıń izat jerine. Ne qıladı? Men de juwabın tawǵım kelse, maǵan подписаться deydi. Shúkir. Kitapta bar zatlar hámmesi tek ildirip otır, hámmesi. Puerto Paraiso, qayaqqa túsemiz, yaqshı, ol kelispegen videonı qoyayıq ta ol. Ne kerek, mısalı, birewdiń zatı birewge uqsamaydı. Yaqshı. Ol kelispey atsa qoyayıq ta, oyınǵa qaytayıq ta. Aytadı ǵoy, hámmeniń taktikası óziniń. Ol birewdiń taktikasın almań, birewden sóylemeń endi. Sol endi aytadı. Hámme ózińiz kóriń, mańlayıńızǵa kelgeninde. Aldın ala spoiler qılmań da ómirde ol. Bilip. Qachon? Pecado ma? Los Leones pa? Cantera ma? Jańa sóylesip atır edim, sol 70 mıń Gentra. Gentra? Gentra, 70 mıń. Aynısa qosıldım saǵan, sen tasta. Atay, sekir. Shıǵajaqpan endi, shıǵatın shıǵarman awa. Awa da endi bir Gentra eki adam minbeytin shıǵarmız, eki avto. Ekinde shıqtıq qoy, endi ekinde shıqtıq. Ekinde shıqpasa ótpeydi. Masala. Strimde otırǵan eken mına. Strimde otırsań ǵoy, sen ne dep otırman dedim. Men ashım bar dedim. Jaslar awzınan shıǵıp ketti. Bilmey qaldım deseyshi. Oy, ow! Durıs ayttım. Yoq, adam ústi, adam ústi, adam ústi. Kórdim, kórdim. Ne zat aytıp eń? Atabek adam. Atabek! Poko dep partlap ketti. Óldi. Qaytadan birew tústi be? Awa, bar. Balalar menen. Mına Atabek pa meniń tóbemde júrgen? Yaq, Atabek emes. Atabek júripti. Men shage satpan, shage satpan. Atabek júrgen, Atabek emes. Júrgen Atabek qusaydı. Atabek. Mıyaqta adamlar ma? Atabek, Atabek. Ha, zavodta adam bar ma? Awa. Qasımızda. Ekewi túsirdi jańa. Soy aǵa. Ayta bereyin be deydi. Soń ayta ber. Ya, ya. Oo, ishte otırıptı ǵoy mınaw bári. Birewin qoy. Ishte, ishte, ishte. Men kóterip jiberdim, men kóterip jiberdim. Birewine tiygizdim biraq. Atabek, kóterip jiber, Atabek. Atabek. Asa strimnen kór. Ekewin hám otırsadıń ba? Bárin de. Boldı. Aldına baramız. Jeli ǵaylaks boldı. Kafeniń aldına barıp turamız, ishten ózi shıǵıp, mashinaǵa otırıp keledi, bolǵanı. Esatlay almaysań endi. Kafege barasań. Toydı oylasıp atır Atabek. Mashinadan jıynaladı. Qız otıradı, ózi razı, kóterip salmaydı hesh kim atın. Házirgi zamanda qızlar onday emes deydi. Men birge sol Ruslan úyine kete almaymız, bolǵanı, sol Ruslan úyine shashıw. Onda ishte smok. Bolǵanı sol. Endi, endi. Kafege barasań, mashinaǵa barıp otırıp qaytamız, Ruslan úyine kelemiz, Ruslan úyinde shaytan mashinasında. Apqeshka kerek boldı ǵoy, apqeshka. Al, tek otırıp barıp qaytamız oǵan. Apteshka. Mınaw kezgi oynap atsańız joq. Sorań joq. Ekewimiz bir mashina menen shıǵayıq deyjaqsań ba? Doslar menen waqıt ótkiziw degen. Bir mashina menen shıǵayıq deyjaqsań ba? Kórgen joq. Birden tura ma? Bile, bile. O, toydı oylasıp atır ǵoy. Házir kim? Atekte. Tońıp kettim ǵoy deydi. Erteńmen kim? Sardar shıǵadı dedi. Keteyik, keteyik, keteyik. Bilmedim al. Bile kaska. Sorap kóriw kerek, erteń sorayman. Ana jaqqa adam túsirdi jańa. Aldı, boldı, hámle ólip ketti. Ol Instagramda aytıp atırman. Shıǵasań ba, ya, shıǵa alasań ba dep. Baǵıy. Neshe mashina shıǵıwǵa balalar, ekewi bir mashina shıǵıp beredi ba? O, mashina. Ana jerde tórt adam alıp mashina tawıp keteyik. O, mınaw mashina emes eken ǵoy, ya? Men hám aytıp edim, mashina emes ǵoy. E, mında bar ǵoy. Adam bar qasımızda. Biz ekewimiz, biz ekewimiz. Ket, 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 ket. Artqa ya? Smok turǵan artında. Otırsa, ketemen. Atekti alıp tayıq boldı bu jerden. Jaqın. Óle. Terbelit aytasań, sol jer bar da. Neshe? Qadalıp qaldıq. Atek, iyterip jiber, Atabek. Qadalıp boldıq ǵoy. Yoq, qadaldıq. Qadalıp qaldıq bizler. Bagiydi ákele aldım ba? Ne istep atırsız ba? Qaptallap júrip baratpan. Bar ma ne? Dream. Adam bar bir sebepten. Al. Sen ba? Flashlight kerek. Aqtar, o, chor. Oy, vay, qoya ǵo. Men adacha qoya ǵo men. Tek qashtıq. До конца baraman endi. Al, soqır ma da, bile? Minik penen zorǵa qoydı ǵo. Luka aka. Ay, Luka aka. Yine de. Ay, Luka aka. Birden aka deydi. Ay, Luka aka. Ne oynap atır? Ne oynap atır? Az baramız, Asqar. Qashtın. PUBG? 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 Ay, Luka aka. Ay, Luka aka. Qızlar, jigitler dewge boladı, понятное дело, óytkeni qızlarda разный гормон boladı. Atek, kórmey-aq qoy, dawısıń qaytarıp qoyshı. Tek yadlap atır ǵoy. Arqasında negizinde tınıshlıq jáne de покой boladı. И óziniń qalaǵan alǵan. Ne bor deydi? Ne kórip otır da, Instagram kirip turıwda. Точно yapsan. Точно yapsan. Ne deydi, Atabek? Ne deydi videoda? Точно yapsan deydi. Ya, video. Ne zat aytsa? Videoda ne deydi? Úyleniw ushın aqshań bolıw kerek deydi. Aqshań bolsa úylenbeyseń. Nesi? Ya, sen shaqırmaymız ba ananı, yoq? Yoq. Yoq. Shaqırmayshı. Yoq, yoq. Luka aka. Oy, Luka aka. Ózbekshe sóylep úyretpese balaǵa. Oynaysań ba? Sol, ózbekshe sóylep úyretpe deydi. Qayda? Dep aytıp. Óz tilin umıtıp qalsa ǵoy, otıradı. Ózbektiń aqshasına baradı, qayaqqa baradı usı? Neydi? Ne deydi? Ózbektiń aqshasına baradı deydi. Ya orıstıń aqshasına baradı, ya ózbektiń aqshasına baradı. Tashkentke barıp ózgertipti ǵoy вообще. Alo, kaka. Alo, kaka. Men temege kettim, Atabek. Qarnı jaw. Qarnı jawsa tursa. Tek júrip kettik, ásten barıp kóreyik. Ne, metki bershi, karta, shaqırǵan jer qayaqta? Al, neni alayıq birinshi? Mine, jaqın jerde bar. Ish betke barayıqshı, ish betine, mine, mine, mine. Yo, neni alayıq? Asqardıń zatın alayıq birinshi. Yoq, aytpaqshı, alıp kelmedi ǵoy. Asqardıń zatı qayaqta edi? Júr, júre ber tuwrıda. Tuwrıda ma? Mine. Ayttım Asqarǵa sonsha, barma. Kúyeseń deseń. Barma, kúyeseń dediń ba? Barıp kúy. Ómirde aytpadı, sen barma demedin, ne qılıp atsań, Asqar dedim. Ishim sezdi de, barıp óldim. Toqta, toqta. Qayaqtan bileyim? Óltire alatın shıǵarman ba dedim, óltire almay qaldım. Al. Qoy tur, qoy tur. Adam. Biziń chip qala ǵoy, yaqshı. Oybay, ala almay qaldım al. Adam júripti, adam júripti. Ketti, ketti, ketti. Mashın, mashın, mashın jarıp ketiwimiz kerek eken, balanı. Úsh, úsh, úsh. Adam júripti, eki adam júripti, bir emes. Ne ma? Mashın balon jarıp ketken. Oho. Atek, klash qalay ketip atır? Boladı endi. Oynap júrgenim joq onsha, PUBG ǵoy, tek mobile. Bratusha, 12ge kóterdim. Keshe 12 bar edi. Endi sol 12 dep atpan ǵoy endi. Ana, Asqar, ana igra oynap kórgimiz kelgen. Atekte bar ǵoy. Qaysı? Rıtsar bolıp ne qıladı? Chivalry ma? Ey, xosh. Onsha emes. Chivalry, Chivalry, rıtsar bolıp oynaydı. Atabekte bar edi, mende joq ǵoy. Bar, bar. Ben aldırttım ǵoy men. Epic Games'ten ne? Epic Games'te búgin qanday igra shıǵadı? Shıqtı? Ya, ele shıqpay atır. Baǵana bir kórgenimde endi shıǵatın edi. 9da shıǵatın edi. Ha, men kórip qaytayın sonı. Tek ayta ber, men kórip júrmen. Al, qarap tur, Aynza, ózim kóremen. Sonnan kir, tek. Asqar ayttı maǵan. Ózim kóremen. Aytpa maǵan degende. Ózim kózimmen kóremen. Biraq qanday igra shıqqan. Kelispey ana igra eken. Aylanbaysań ba? Men aptechka alıwım kerek edi. Kelispey ana igra. Aldın bar ma edi, что-то? Ash. Boldı, ne qıla ber. Shaqıradıń qayaqta ózi mına? Ja, ja, ne qoydım? Kettik pa? Júr, kire ber, ash. Júre ber, júre ber. Ash, sen aytash ma? Ótip ketkenbiz ǵoy. Strimde otırıp igra alǵan qalay ketti deyseń, á? Atek, aptechka al. Oy, jáne. Mına mashinada úlken aptechka almaydı eken ǵoy, ya? Ya, ya. Aptechkam joq ǵoy, meniń bintim joq ǵoy. Suw joq pa, adrenalin? Suw bar ǵoy. Haw. Uy, uy, uy. Balon jardı ma, ya? Mashina keldi arttan. Kete ber, kete ber, kete ber, Aynzar. Smok tasla tek. Barıp alayıq. Tayarlap tur. O nesi? PUBGnı qanshaǵa aldıń, Atabek? Bilmeymen ama, ulıwma. Ótkende aldım edi de. PUBG ta bermesem be? Atabek, aydap turshı. Ketti mınaw. Hali aydap turıp, rulge urıp ketken. Wa, dura. Kettim men. Ё-моё. Ayda. Ayda dep óltirdiń al. Aydap tur dep ruldi berip ketseyshi, quwasań ba? E, bermedik pa? Bermediń ruldi. Aydap tur dediń de kettiń. Tek otır, давай, kettik. Urıp alayın házir aptechkani, otıraman házir. Yoq. Neshe minuttan keleseń? Qayaqqa? Keldim уже. Qayaqqa barayın, sizler qayaqqa barasız? Zonanıń ortasına. Haw, aldım. Sizler kartadan kórmey aldım. Shep jaqta adam bar, kórdiń ǵoy, úyde. Короче, nerge túsedi mınaw? Shep jaqta úyde adam bar. Kórdim. Biziń metkede adam bar ma? Oq atırdı. Birew qulap ólip qaldı. Biziń metkege keliń, biziń metkege, biziń metkege. Oy, maǵan tiygizdi. Asqar, adam bar, qoyshı, bizler toqtamaymız. Asqar, adam bar. Wa, men qayaqqa túsemen endi? Aydalada qaldım ǵoy. Yaqshı, yaqshı. Nerge toqtadıq ya bu? Sen túse ber jerge. Ne qıldıń? Adam bar dep? Sen alıp ketemiz de. Bılay, ne, лутать eteyik, yaqshı. Nerde adam joq shıǵar? Yaqshı, atsan. Aptechka. Nerde adam? Item joq eken ǵoy bu jerde. Neler bar eken, anda MK. Alayınshı MK-nı. MK, MK 14 degen. Mine, Thompson bar, 4X bar. Kaska bar. Ay. Masqara mazın bar. MK kerek pe? Áne. Mine. Házir baradı. Ózimde de skin bar. Killchat esaplaytın skin bar mende. Qudayǵa shúkir. Haw. Mınaw kim mashina, ey? Ha? Sedan ba? Bilme. Qáne jańa, qay boldı? Ketip qaldı, ana jaqtan. Qayerge metkelediń MK-ńdı? Mine, mine. Qasımda. Meniń qasımda. Mına smokta ma? Dropta, ha. Mine. Al, qasımızǵa adam kelgen bizlerdiń, yoq? Ближний. Ey, Aynzar sen eken ǵoy, quday. Terektiń artında. Ekewiń eki jaqta atıp atırsıń. Al. Mına mashina aydap ketken, e? Qasımızda. Sırtta júrgen kim? Men emes. Sen ba? Men emes. Sen ǵo. E, men. Men emes degen. Nok qıldım ba birewge? Yoq. Meni atıp tasladı ǵoy, jel. Meni atıp atır. Короче, ólip keteyin. Mashinańız qayaqta sizlerdiń jańaǵı? Artta, úydiń artında. Júr, ket. Qora boldı. Kettik, ey. Atlaslar. Qayaqta atasań? Adasha, oǵım, bilmeytin. Seller вообще нормально ǵoy. Qaqtan atıp atır, ne? Bunda joq. Tasta, tas qoyıp. Wow! Kóterip jiberińshi meni. Kete qoyayıqshı. Ekinshi etajdan. Áte kótereseń ǵoy, ya? O, atań. E, mınalar jańa mashina menen ketkenler qáne sonda? Mashina tayarlap tura, Aynzar, kete bereyik. Átek, aptechka bolsa birewin bershi. E, men kiyatırman ǵoy. Da. Bola ma? Bint pa? Yoq, men qoyıp jiberdim. Wa, dalda. Mashinanı al dedik ǵoy saǵan. Mashinanıń qasına. Kettim. Kettim. Atay, qarap tur. Aptechka, sen aptechka. Kóter. Kóter ózin. Hesh joq. Kiyatırman. Hesh joq. Hesh joq. Qadaǵala. Mashina, balon jaqtı da, qızız. Asfalt keldi me? Mıyaqpen qasham. Áne, joldan ótip baratır, asfalttan ótip baratır, asfalttan ótip baratır, asfalttan ótip baratır. Atıń, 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 atıń. Ё-моё. Atabek, keme, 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 Atabek, keme. E, boldı. Ket, ket. Boldı, óldik. Qaldıq sol jerde. Yoq, zonada dármanlik júrip qoyıptı ya, demde. Nege tikeytip atırman men? Ataq, догадаться. Kursı jırtılǵansha. Asfalttıń ortasında turıp qoyıp ketti ǵoy, ё-моё deyseń ǵoy. Olar hám ólmeytin adam eken ǵoy. Sol, ólmeydi ǵoy. Ey, oǵay ólip. Oǵay ólip qaldım degen zaten. Ólip qaldı. Allo. Tek ketip qalayın dep tur-aw. Bala top tur aldı da jańa. Sen óziń shıqsa. Новый год ta adam úylenetuǵın edi dep pa? Новый год qa úyleneyik degen ше. Búgin kesh bolıp ketti erteń. PUBG baslap turǵan waqıt joq. I just wanna get higher, my lover. Kılayı mı? Qaray. Blood Moon ba? Alo. Aw. Qoyıp turıń, qoyıp turıń, qoyıp turıń, baspay turıń, baspay turıń. Men keys ashıp jibereyin. Kontrabanda. Áwmet kelip qalar bálkim. Kelmeytuǵın qusaydı. Oy, 100-ge kelip qaldı. Alo. Aw, bala. Ana sóylese beredi. A, sol otırman úyde. Óziń qalay? Lan? DMR. SR. Úyge kelip ketiń dep atır edi. Let me that be. Give me a hand. Drop me here. Delete me from card. Karyak degen. Men shıǵıp baratpan al. E. Úylegim kelip qaldı. Alıp qaytıw kerek te. Уже shıǵıp kettiń be, Atabek? Wow. Sen jańa videosına reakciya berip edim, soǵan bolıp kele aldı. Soǵan barıp qalajaqsań, oy. Bizge de buyırsın. Oynap aytaman. Bizler hám ókpelep oynamay qalayıq pa deydi. Men de kelemen ǵoy, saat прям kiresiz be? Aydı. Yu. Aylan ǵoy, men 1:30-da. Toǵay, saat 1:30 kesh emes ǵoy, erte ǵoy deydi. Bele, bele. Qosaq kiresiz. Házir ma? Oy, oy. Aw, keyin de. Yaqshı. Uyıqlap aldıń, saat 1-ge budilnikke qoy. Okey. Men uyıqlap aldım ǵoy, uyıqlaw shárt emes maǵan. Keshe de oybay, túnime basaman dep turıp, ay, shıǵayın dep atırsań. Endi 2 bolıp ketti ǵoy endi waqıt. Yaqshı. Yaqshı. GTA basıp keteyik. Olay. RDR oynap tursań. Oy, keshe RDR aqırına shekem сохранить ete almayın dep, 1-ge shekem. Qaytıp kettiń be Araldan? Sol Araldan? Awa. Qaytıp keldiń, ya? Sol bir missiya menen tawıp, ne bolıp ketedi eken ǵoy, до конца aparat ekenseń ǵoy, onıń ortada bir pauza. Awa. Awa. Barǵannan keyin hám bir jerge barat ekenseń. Uyıqtırıp otırıp zor oynaǵan. GTA kirip atırman mine. Solay ma? Awa. Házir yaqshı. PlayStation. Stream kete bere me? Awa, stream kete ber. Men bir óshirip jaǵaman ba? 720 da, 720 da kete. Tak. Men bir deydi. Go GTA deydi saǵan. O, kompyuter. Qarasa, kompyuter ne, sonıń ne? 3050 RTX ta, RTX 3050, YouTube. i5 10400F processor. Biraq GTA qatadı. Aw. 2 jıl bolǵan eken. What the fuck? Durıslap nastroy qoymaǵan shıǵar. 2 jıl bolǵan, biraq shań-pań tazalap tursam. Onda sodan keyin ǵoy. Negizi 6 aydan tazalap turıw kerek eken ǵoy. 6 ay?